Тирә-якты алтынға мансып, ер йөҙөнә көҙ килгәндә, донъябыҙға йылылыҡ бөркөп, өйөбөҙгә йәм өҫтәп, беҙҙең дүртенсе ҡыуанысыбыҙ, улыбыҙ Румиль донъяға килде. Бөгөн 26 сентябрь көнө уға 4 йәш тула. Бигерәк тә теремек, игелекле, алсаҡ, һөйкөмлө ул. Һин беҙҙең төпсөгөбөҙ, өмөтөбөҙ, ышанысыбыҙ. Тыуған көнөң менән тәбрик итеп, һиңә бәхетле оҙон ғүмер, ҡорос тайныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Атыр таңдарың аяҙ, киләсәк көндәрең имен булһын. Йөрөгән юлдарыңда тик изге күңелле кешеләр генә осрап торһон. Ҡуйған маҡсаттарыңа ирешеп, донъя рәхәтлектәренә күмелеп йәшә. Аллам биргән һин бүләге, тормошомдоң һин терәге. Ғүмер юлың оҙон булһын, ҡояш нуры һибеп торһон. Мәрхәмәтле бул һин, улым, яҡты булһын һинең юлың. Бәхет, тәүфиҡ бирһен Аллам, юлдаш булһын һиңә доғам. Иң изге теләктәр менән атайың Рим, әсәйең Динара, ағайың Рәдиф, апайҙарың Нәркәс, Азалина. Көткән сабый улым туды, менә бит ул күрегез. Шатлык тулы күңелебез, иң бәхетле көнебез. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Дәшүләре нинди рәхәт, улым, улым, минем диеп, ипләп кенә кулга алып, сөенәбез аны сөеп. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Уртак сөю җимешебез, безнең өчен танысык ул. Туар якты таң шикелле, көтеп алган шатлык ул. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк. Ходайдан безгә бүләк, ул могҗиза, ул терәк. Ата-ана шатлыгына бәхетле бала кирәк.